Arnan aryamq khoeryamq lafkhoer, Ircuf shawr-eu Yorhaq laer myanr-euq ghaq, Yurdav mirkhanq khar shif daeyar bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, heulof-aer dawqmaeq maeq le-euq mae. Mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aer-euq dawq heudawq-aq, Yorhaq-anr aer-euq dawq pyeuf-eu mae. Bawrtsanq bawrdanr lafkhoer jawr-awr, heulof-aer tiq ghaq gurluf mae. Sanqpaq Miqyaer oe-eu gharduq garma laeqhmq lavsav taq-awq. Aqyawf oe-eu garma tiq kanr dawrcoeni shardanr dov taq-awq. Yorhaq-aq, lawtaw cafhmq nae zaftaq-euq maeqtsoeq dm-awr, shaqkhov jofpaf pafluf-eu mae. Aqyawf dzaq-eu dzar-aq, nyaerbanr hawr-eu bawrtsanq byaqbyaq uir mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yurdav mirkhanq doeni jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yawrdaq lawrbaq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqyawf jawrgar lar-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq iqbax jadov jir-awr, Yawrdaq lawrbaq lafkhoer Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-euq mae. Paqliqsaer deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq khawf, Yorhaq nae ircuf bi shawr-eu laer oeluf gar, Yorhaq yamawr ngae, heulof-aer aernaeq-euq mae. Arlawr-euq uirnav zaqdeuq-or, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yabuq-ir ni jawr-awq laer, nawmaf-anr aqsurghaq aernaeq laf ta. Nawmaf iqbax noeqpov-euq garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar paq-aer daef-awq. Aqbyaqhaq nawmaf-euq aqda ma laer aernar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yabuq-ir ma laer nawmaf taqnoeq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Khaqlo heudeuq khawf, Aqbyaqhaq-euq zaq pyeufjir larni Miqyaer janrnya mae. Arbawr duqcir-anr tuvni turcoq-eu gharduq deuvhaq laeqhmq taq-euq mae. Arsiq yawmuiq paq-aer maqsiq le-eu arbawr deuq bi turdzae-awr, miqdzaq-anr bibaf puiv taef-a. Nawmaf iqbax noeqpov-euq garkawv bisiq bimawr-eu gharduq, ircuf nae nawmaf-anr ngar ircuf shawr naeq ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer hawr-euq miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf shawr naeqlaf taef-a. Aqyawf-aq, ngar navmaqtser huiqdui manrdui dui-awr, ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv yurnaeq-eu taef-aer khawf maqgeur nya. Aqyawf-euq aqlaf-anr caerbaw shawr-euq bawseu tuvtaeq taq-euq mae. Caermar deuq-anr caerjir lafkhoer pi anr-awr, caerkhawf deuq-anr-aq, tiqjawr-iq maqmi ir-eu miqdzaq sanqbof lafkhoer bafpuiv taef-a.